to use べきだ。べきだ means should べきではない means shouldn't take the dictionary form then add べきだ or べきではない for する you can say するべき or すべき both are correct 困っている人がいたら助けるべきだと思います I think we should help people in trouble お年寄りには席を譲るべきだ We should give our seats to elderly people Do what's right, stand up strong That's べきだべきだ Expresses your opinion about what people should or shouldn't do In general, don't use it for laws or official rules Use なければならない Instead for your own duties なければならない It's usually more natural When speaking directly to someone べきだ can sound like strong advice Or even a comment世界の国は戦争するべきではないと思います I don't think countries should go to war どんな時でも嘘をつくべきではありません We shouldn't lie no matter the situation 困っている人がいたら助けるべきだと思います I think we should help people in trouble